Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi anga bigi lenti gi Masra Shri Shri Ravi Shankar. Masra Shri Shri Ravi Shankar na wan bigi lidro di e feti fu vrede na ini grontapu, èn owktu en na a man di meki a orga Art of Living di heri grontapu abi nanga sabi, si krin fu dei Art of Living Foundation. A grani di a kisi a tapu 14 fu yuli di psa de fu presidenti Chandrikapersad Santokhi na Groot Officier in de Ereorde van de Gele Ster, Gran Ofisiri, so bun. Granlanti nanga den wrokoman orga miti makandra a ini wan agri. Den agri nanga densrefi taki a 8 prosenti moni di mus kren fu namku fu den lantiman sa pai baka a mun yuli te vakansi moni prati. Na mofo fu Masra Armand Zunder, tiriman fu RAVACSUR, dan un kon ferstan taki a 8 prosenti no pai ete, bika presidenti Chandrikapersad Santokhi taki un hori spa even gi mi ete, bika na moni sei a kondre no de ete pe a mus de fu seti en kon. Ma baka yuli yu kan de sure taki a 8 prosenti disi sa pai. Fu sorgu taki krin nanga gosontu dringi watra e tan wan dyaranti, fosi oktober de kon tu nyun watrapeti sa boro na ini a distrikti Nickerie. A marki de fu diki den tu watrapeti disi, so meki ini oktober watra kan lon kmopo a ini, sorgu gi bun krin gosontu watra na Nickerie. A so un kon yere na mofo fu ministri David Abiamofo fu a ministeria fu gron gudu tori. Disi a ben taki a tapu 13 yuli di psa de baka wan konmakandra fu ala den ministri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.